Цхьа дийцар ду-кх дуьйцуш. Цхьана замангахьа цхьа паччахь хилла баха. ТӀаккха эцу паччахьан цхьа йоӀ бен ца хилла цунна. ЧӀогӀа и йоӀ дукха езаш хилла шен, дӀа цхьа доьзалхо бен ца хиларе терра, йоӀ чӀогӀа дукха езаш хилла цунна, чӀогӀа хаза ийман долуша, цхьа чӀогӀа хаза йоӀ хилла цунна йоӀ. Йо, даимана ойла еш, шен гӀант тӀехь раз волий, шен охьахууш, паччахь охьахууш хилла, шен метте вахо, даимана шен йоӀ ойла еш хилла-кх цо. Хьаьнга лур яра теша иза? Иза ирсе хир йолуш, баккъала цунна диканиг къонах милуг хир вара те, бохуша, шен йоӀана ойла еш хилла иза. Иштта хила веза да, шен йоӀ мича дӀатарйийр яра те? Аьтто болчуьнга я, ахь цхьана говрах волчуьнга ца гӀерташ, и дӀатаръян. АллахӀ Делаца дош долу гергарло чӀогӀа дош волчуьнга, АллахӀ Дела везаш, Дела элча везаш, эхарт лоьхуш волчуьнга дӀаяла шен йоӀ, и цуьнга дӀатаръян, и цуьнга яхийта а, и шен йоӀ кхин йолаеллачхьана дуьйна дӀатаръяллалц и бала хила безаш бу ден. ТӀаккха и паччахь хилла-кх, и шен йоӀ муха дӀатарйийр яра те бохуш, ша дика стаг хилла иза, Делах кхоьруш паччахь хилла иза. ТӀаккха хӀун дийр дара теша аьлла, юха ойла кхоллаелла-кх цунна, Дела веза ша, хан яьллачу хенахь маьждиге а вахана, оцу маьждиг чохь Ӏибадат деш цхьа жима стаг вуйла аьлча, тӀаккха АллахӀ Делаца нах дӀабийшинчу хенахь, АллахӀ Делаца царна висина, АллахӀ Делаца къамеле вуьйлуш, АллахӀ Далла Ӏибадат дарца там хуьлуш, Делан цхьа гергара стаг хила волуш волу жима стаг хир вацара те шена аьлла, цуьнга йохуьйтур ма яра ша и йоӀ аьлла, и буьйсанна шен накха, ша Ӏалашвеш болу шен эскар а эцна, шен охрана а эцна, араваьлла маьждиг волчу. Оцу буса ах цхьа къола деш, цхьа къонах хилла. ТӀаккха шен лачкъо хӀума езаш, шен къола дан меттиг безаш, кхин цхьа а оцу буса къола дан хӀума а ца карийна, Дела веза ша маьждиг чу а ваьлла, оцу маьждиг чохь шена яа хӀума юй а хьаьжна, цу чуьра хӀума яа еза ша аьлла, оцу маьждиге вахана иза, маьждиге ваханчохь догӀа тоьхна хилла-кх. ТӀаккха и догӀа тоьхна хилча, иштта-м къарлур вацара ша аьлла, пена тӀехула хьала а ваьлла, логу цхьа лакха къахьоьгуш, цхьа пена тӀе а ваьлла, оцу чу а иккхина, маьждиг чу вахана иза. Оцу чу вахана, ша оцу чохь шена яа хӀума лоьхуш иза а волуш, паччахь шен охраница схьакхаьчна маьждиге веана, маьждиге веанча, маьждиг догӀа тоьхна хилла, корехула чу хьаьжчу хенахьа, тӀаккха уьш бохуш буй хиъна, чу ваьлла хилла волуш къуно, вайн ша хӀинца-м гучуваьлла вала ма вели, хӀара-м паччахь, цуьнан эскар ма ду дохуш ву-кх, ша хӀаллаквийр ма ву аьлла, кхеравелла, кхин дан хӀума а ца хилла, кхин вала меттиг а ца хилла, ваха а вахана ламазна дӀахӀоьттина хилла иза. ТӀаккха паччахь, тӀаккха неӀарехь лаьтташ корехула чу хьоьжуш хууш хилла цунна, шега хьоьжуш буй хууша, гуттар а ламаз чӀогӀа дахдеш, шен ламазана деш ву моттуьйтуш ву-кх иза, ламаз деш вац иза. ТӀаккха паччахь ваьлла хьажахь, маьждиг догӀа дӀатоьхна хилча, иза Далла Ӏибадат дар ша тӀех чӀогӀа шен дукха дезарна, оцу лекха пена тӀе хьала а ваьлла, оцу чу а иккхина, оцу чу а вахана, дерриге адамо шахьарехь дийшина Ӏачу хенахь, ваха а вахана, АллахӀ Далла Ӏибадат деш, хӀара ву-кх шена веза къонах, шена йоӀана веза къонах, хӀара ву-кх шена аьлла, цо неӀ хьаеллийтина, цо тӀаккха ша гучуваьлла меттехь кхеравелларг важа баккъала а ламазаш дечу соцуш ца хилла, тӀаккха тӀетаьӀа ламазаш деш хилла, тӀаккха паччахьо юкъара ма ваккха, шен Ӏибадат дина валлалц Ӏадвита иза аьлла, тӀаккха паччахь йистах ваьлла хиъна Ӏаш хилла, хӀара ламазаш дӀахедаш ца хилла, хьалаваханчуьра охьавогӀуш ца хилла, охьаваханчуьра хьалавогӀуш ца хилла, уьш дӀахьур бац те бохуш, шен кхеравелла ву хӀара, ламаз деш вац хӀара, ламаз тӀехь вац хӀара. Къу ву хӀара, маьждиг чуьра къола дан вахана ву хӀара. Иштта оцу хьоле нисвелла-кх хӀара. ТӀаккха паччахьо хьажахь, цо дан ламазаш бохуш, сецваьлла цунах тамаш бина Ӏаш паччахь а ву, хӀокхунга йохуьйтур ю ша шен йоӀ бохуш, ойла таелла Ӏаш. Юха важа ламазаш тӀех дахдан волавелча, и шен Ӏибадатах юкъара ма ваккха, и вала ма ваьллинехь шега хьахаийтур ду аша аьлла, шен йистехь йолчу, оцу говраш тӀехь йолчу шен кареташ далахь, чу вахий Ӏаш хилла иза. Юха и дукха вахвала волавелча, тӀаккха важа волуш ма ца хилла, дӀабахийта гӀерташ важа. Дукха вахвала волавелча, паччахьо аьлла, ша дӀавоьду, хӀинца цо дина долу ламаз чекхдаьлча, кхин керла ламаз ца доьхкуьйту, ша волчу а, шен дворце схьавала веза аьлла. Шен гӀали чу схьавала веза аьлла. Паччахь дӀавахана, тӀаккха важа вала а ваьлла, юха салам делла, юха керла ламаз доьхкуш волуш ву-кх, сацийна вабар делла, цкъа хӀинца тоьар ду ахь дина ламазаш. Ахь дукха Ӏибадат дина тховса. Вала-вала хӀинца хьоьга паччахь ву, хьоьца гӀуллакх долуша, чехка дӀавала-вала аьлла, цуьнан тӀаьхьа хӀоттаьлла, меллаша тӀаьхьа хӀоттийна дӀавигна цара иза. ТӀаккха вукхара дӀавигчу хенахь паччахьега оцу охрано аьлла: «Оцул тӀаьхьа оха хала сацийна вара Ӏибадат дечуьра, хала юкъара ваьккхина вара, Далла Ӏибадат дарх тхуна юкъара ца волуш, вахвелла, иштта оха саца а дина хьавалийна вара», аьлла, кхин тӀе а, тӀаккха гуттар а чӀогӀа вийцина кхара. ТӀаккха оцу паччахьо аьлла, ша шен йоӀана лоьхуш, хила ма-везза, Делах кхоьруш къонах лоьхуш вара ша шен йоӀана, шен йоӀ цига яхийта. Ийман долуш, шеца Делаца долуш долу гергарло чӀогӀа а долуш, Ӏибадат дар чӀогӀа а долуш, цуьнга шен йоӀ яхийта лаьаш вара ша, цхьаъ бен йоцуш шен йоӀ а, чӀогӀа шен дукха езаш хилла йолуш йоӀ а. Цул тӀаьхьа и шен меттан эмир ван лаьаш вара ша, шел тӀаьхьа шен йоӀ царний, тӀаккха паччахьалла цаьршинна а дуьтуш, иштта и боху лаьаш вара ша, хӀинца воккха а хиллера ша, шен йоӀ дӀатаръян лаьаш вара ша, ша дийна волчуьра аьлла. ТӀаккха важа къу вехна, хӀун эр ду ца хаьа, гучувалахь таӀзар дийр долуш ду, кхин хӀумма а ца хилла, цо тӀаккха корта охьатаьӀира шен. Меттехь аьлла бах цо: «ИлахӀи», аьлла, «ХӀай сан Дела», аьлла цо, «جعلتني أميرا, эмир ви ахь шех, وزوجتني ابنة الملك, паччахьан йоӀ ялайи ахь шена, لصلاة مزيفة تصنعتها, ас царах кхеравелла, ас деш ду моттийтина хила долуш долу ламаз бахьана долуш. И ламаз бахьана долуш паччахь ви ахь шех, паччахьан йоӀ ялайи ахь шена. فكيف كانت هديتك لو أني عبدتك مخلصا مؤمنا». Я АллахӀ, ма доккха хӀума ду-кх, ас баккъала дан ма-деззара хьуна Ӏибадат дича, цӀенна хьо реза ван гӀерташ ас Ӏибадат дича, со цӀенна муъмин стаг хилча, ахь лун дерг-м кхин доккха хӀума ду, я АллахӀ Дела. ХӀокху хӀара паччахь эгӀо дагахь ас дина долуш долу ламаз бахьана долуш, хӀоккхул дарже ваьккхи ахь ша, паччахь ви ахь шех, хӀара паччахь дӀаваьллачул тӀаьхьа, паччахьан йоӀ ялайи ахь шена, тӀаккха иштта хьал хийци ахь шен, къу хилла вара ша, ша моттийтина хила долуш долу ламазна а, оццул тӀаккха ял яла волча, я АллахӀ Дела, хьо реза ван гӀерташ ас ламаз дича, хьо реза ван гӀерташ ас хьуна Ӏибадат дича, со баккъала муъмин стаг хилла дӀахӀоьттича, ма дукха, ма чӀогӀа сий ойбур ду ахь шен, ма дукха ял лур ю-кх ахь шена бохуш, ша шега охьа а таьӀна, и элира цо. Паччахьо: «Ахь хӀун бахара?» элира. ТӀаккха цуьнан долуш долу хьал довзийташ ма яц йохана. «Ахь аьллачу хӀуманна тӀехь хьан омран муьтӀахь ву ша», аьлла, иштта цо дуьхьал жоп делира цунна. Оцу паччахьо и йоӀ шега яха а яхийтира, оцу кӀанте яха а яхийтира. И кӀант шел тӀаьхьа, тӀаккха, эмир хир ву шуна аьлла, тӀаккха хьалха стаг хир ву шуна аьлла, шел тӀаьхьа дӀа а хӀоттийра цо иза, шен кӀант воллуш санна, шен гӀалахь ларвира цо и кӀант баха. Цул тӀаьхьа оцу кӀантанна эхь хетара АллахӀ Делах бӀаьрганегӀар тухучу замангахь а, оцу АллахӀ Далла Ӏеса хила эхь хеташ, баккъала а оцу стагех хаза нехан санна Делан гергара стаг хилла цунах, хаза нехан санна Ӏабид хилла цунах, цул тӀаьхьа хаза нехан санна Ӏибадаташ дина цо, цӀена Делан лай хилла. Цул тӀаьхьа Ӏилма Ӏамош хила болуш болчу нахана хаза нехан санна цаьрга Ӏилманаш Ӏамадойтуш, Ӏилма Ӏамош хила болуш болчарна аьттонаш беш, хаза нехан санна дика паччахь хилла дӀа а вахара баха иза. Цундела миччу хенахь вай дина хила долуш долу Ӏибадат дан ма-дезза вай деш хилча-м, АллахӀ Дала хӀара дуьне а, хӀара эхарт а дерриге хьалур долуш ма дай вайна. Вай цхьацца хӀума ца нисдалар, тӀаккха вай цхьаверг со синбаьрза ву, со гатвелла ву, со иштта ву, со вуьшта ву бохуш, вай бӀаьрзаделла хилар, ша дерриге а, амма АллахӀца долуш долу гергарло дика ца хилар бахьана ма ду. Вай Ӏеса довлар бахьана ду. Вай Ӏеса мел довлу, вай ийманаш гӀел мел ло, вай синош, вай кийрахь долуш долу синош, вай догӀмаш чохь долуш долу синош бӀаьрзалуш ду уьш, гатло уьш. ТӀаккха хӀунда оцу синошна АллахӀ Дела вевза царна? ХӀара чалхаш кхолла а кхоллале АллахӀ Дела цхьаъ вина, АллахӀ Дела бакъ вина хила долуш долу и синош вай Ӏеса хӀумаш лелийча бӀаьрзало уьш. Амма вай АллахӀ Делаца долуш долу гергарло та мел до, Ӏибадатангахь вай сов мел довлу а, и синош ирсе хуьлуш ду уьш, паргӀат хуьлуш ду уьш, теме хуьлуш ду уьш, тӀаккха эхартан шовкъе хуьлуш ду уьш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала цхьа моз дуучу хенахь, оцу моззий мерза чам хаабаларе терра Ӏибадат дечу хенахь, иштта чам хаалуш, иштта там хуьлуш, АллахӀ Делан лайш хилла бу-кх лаьтта букъа тӀехь. Къематде даллалц хир болуш бу уьш. Иштта АллахӀ Дала дуьззина хила долуш долу ийман лойла вайна, АллахӀ Дала Ша веза лойла вайна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.